Ond mae'r vibe mae eleni yn Treorci yn hollol wych. Fi newydd bod yn canu draw yn caffi Hot Gossip dros y ffordd. Llawer o pobl ddim yn siarad Cymraeg a ddim wedi clywed canu Gymraeg ers o'n nhw'n bach falle, ond oedd pawb yn ymuno mewn, pawb yn joio. You will see it's a very simple song, so you can sing along. Chi yn gallu canu can yma, dwyieithog again, it's a bilingual song. Jyst i dod â'r Cymreictod yna mas i'r gymuned yn Treorci yn cyfle hollol wych. There's no lentils in Cawl. Does dim lentils in Cawl. Enw fi yw Taylor, dwi'n dod o Aberdâr. Mae'n ffab bod bandiau Cymraeg wedi dod yma heno. Gobeithio bydd mwy o ddigwyddiadau fel hyn digwydd yn y dyfodol. Yn rili neis i hybu'r Gymraeg a cael mwy o bobl gyda ddiddordeb yn cymryd rhan hefyd. Mae'n anhygoel bod Parti Ponti DMS yn Aberdâr i cynyddu fel yr anwybyddiaeth o iaith Gymraeg, ond hefyd yn defnyddio'r Gymraeg mewn gigs a stuff. Mae pawb yn gallu uniaethu gyda gigs, mae pawb yn gallu mynd i gigs a joio pe bynnag yw'r iaith. Fi'n meddwl bod yn peth gyda achos mae fel pobl jyst mas yn Aberdâr a dyn nhw jyst yn dod i hyd i gig achos mae'n Friday night. A mae mor bwysig bod mae hynna'n digwydd yn mwy abel gan bod mae lot o siarad o'r Gymraeg yn y Cymru, ond dim digon o siawns i nhw cael yr iaith yn ffordd sy'n tu hwnt i'r ysgol.